Okoloké dolung lubisuto? Kumbang. Kumbang. Orioni Kumbang. So Orioni Kumbang rokké séko sé kala don. Comment nang, kangkanné konéng sé. Oko jadan? Kumbang. Kumbang ngé. Kumríksudung, Sodiya tokké burolibopé, ngok video kabiné appíng réngam nopé, silo ako lékoda kumríksudungku. Ngolu silo okolo dun émyémílo, Dhemaji Bengenanggora, sé yamné lasang, kato ngokké yamíng yamné lasang ako. Ngokké yamé sé aipé kangkandangai kangkíto bulu, gate so gípídana bulu photo marisula dunam kapasuto, appíngai marilai marilai émna bulu mane kapo kanganpé kangkíto marila dung. Odokké so appíng last dopé kapotoka ngo, gíala bulukké gute family misin dekai biye, odokké so édíko ngokké ajon dudi kala du. Yamné lasang ngolu gíamada, odokké. Hi. Lenap tobo. Lenap gela. Kapé idan dress pati dé? Hai. Sé amik jura, sé ngoluk sumnam jura, no? Kato, aipé gayum da, dami jura, dami né jura ko gabom ta. Dami da. Oibo émpé kangkan da rok tale do. Piting patang jurak tu, yu gam gel pagam da, oibo besi ko juban mang, besi ko giban mang, besi ko hino un mang, besi ko sine ten mang. Jukor aru, moja. Oten dak. Oten mang. Odokké silo ngolukké ukumé moténg amol dupakangai. Oingonya mélobong. Buhari tani lígupé gípum supam na gípum sula mang émpila ngolu pun kamun sulan gela silo, Bengenanggora so, Dhemaji Bengenanggora so ngolu yamné lasang gídung, mélobo gídung. Odokké tato yayo jaga pésin ikang, émpila yetpak danda dungai, no. Odokké sé oiké atayo jaga sin, bíkké atayo jaga dé sé, Sodiya ta sin akke atayo dung, odokké sé baki bíkké sé sin poriyal, sé sin poriyal ko dung, tale sin poriyal ko dung. Jenekoi ngolukké sin. Hai, yamné lasang era sé sin ngolukké poriyal. Bal ngolukké Bokulguri ba sin ngolukké poriyal ko dung na, Bengenanggora sé sin, Bengenang né, Bengenang né. Bengenang, Bengenanggora. Sé sin ngolukké poriyal ko dung, odokké supak yamné lasa dé lagasung era lo papak gídung no. Ngoluk laga. Odokké supak ara sopé gíadubong. Gíalangkula dora koina dé mako, tenmolangkula méta, jihetu present koto bomtak, bipaye. Odokké séna, ngokké ao yamé dé. Aila dé yamé. Sé ngolukké ao yamé ngé. Odokké silo yamné lasa dung bottépak pé. Odokké noni anyé mapodan silo. Ha? Notun jibone notun turnama dé, ayo dulangka. Kangkano rak dora koina sé ngokké aola yamang. Moténg amolokké gídana kangkapé gídung ngolukké yamang lasang. Odokké nonye milol dulang dé. Dé, pamun siyoka. Jibon gutiye boda. Odokké lo pamun suda gomsin lomdana milol duto kupana. Dé. Odokké noni ganya mamunsul gídune, ajok manggel gídune, lu sukita ajok. Hai. Ayo. Mana mane, mana mane. Tatbo ba, atarbo. Ao sam, oko annam ne ani dare. Yamo sepak luto, he. Ayo. Mana mungai, aida. Odokké manam dupak daggom sin mangkusi yoku bade. Dé. Dungka ba, ao sokké. Sudin kangkan né handsome né yamang ko patai. Odokké okom lagi dagon. Odokké ayo dulang mépol dulang dé, milon. Nolu yamné lasang gídune. Appíng aila dungai. Sogong ké appíng. Badik ta appíng mímbír kulis kato kangkan kangkan one bo appíng sé. Appíng gídungai. Aida. Gídung ayo, ayo. Gídung. Midang dokol. Midang dokol gídung. Ya, wai besi. Karang ongang bulukai. So réngama, sé ngolukké magbo bí, magbo ké yamang silo yamné lasa do. Yamang yamné lasa so mapodan, magbo bí. Mapodan, ngokké dungkoi kama bidu. Oh, adung mapodan. Eko mapodan. Dungkoi kama bidu ngomda kangkito so. Yamné lasa so aipé mapodung ngomda bí bíkké karon atar ao, atar yamangai. Kapanam dé bígo bong. Émpila bottéru pala asa dung, ngolukké yamé do sin aipé kangkanda. Hai. Kang. Kan nolum kinda ko nadi ko kangkan do. Magbo bí kangkan tak dai. Bai bí magbo bí kangkanda, aoren kangkanda. Odokké yamé dé sin kangkan onak pata. Odokké ayo bayal du boto bo panai. Ayaru paye boda. Aya paye boda. Sé magbo bí bona, odokké luluk to, apil pindo ko. Édíko mépodak silo. Okko émye bon. Mépodak bon na, oro yamné lang, aida gai mang, yamang ko latang ngo. Latang. Mépodak bon na. Mépodak bon na. Aidak baru. Atér ao, atér omo. Atér ao kolang, atér omo ko bulukké. Odokké bai bani ira émdak sé, magbo bí kangkan badda émna bím dujon sumamda, mapoye. Mapota. Mapoye bím. Bím pang magap pota ko. Magap dan gela bím si topo. Sir ngama, magbo mé léngkan kabong, odokké supak bai mé léngkanye, bai bí yamang yamné lasang, atér ao dok yamné lasang, édíko mépodan. Luto. Dekko mapoda. Dekko mapoda. Émpai bai bí jura odok tara aro jengkao. Réngama. Sé odokké ngolukké nanyi bí, hai. Nanyi. Sé nanyi bí bulu junguli kum sé odokké. Odokké aila dung ai apénga. Aidu. Bai bai du. Bai bí tu kangkan na yamang pala, arui kangkan nyala. Ngolu yamar kangkan da, ngolu kaju. Aduh, sé réngama sé ngolukké omo bí, anu mamo lalu mapoda. Mapoda. Aipé mapoda. Dekko mapoda. Dekko, édíko mapoda. Nok babu dé tu mépodam lungabé lamam da, nok karam lungab lara lungab laman. Ngokam sabda sabam naman. Sabam naman. Kangkana i mamo dé. Sé ngolukké supak silokké, yamné lasang rasok, omo atér omo wé. Odokké atér omo kolang atér ao ko, odokké atér ao dém yamné dém bottépa lasa bitung, odokké atér omo dém sin kangkana pé kadé pé BA lasil dugyo dé. Dé. Ayo pori polang, ainé tani pé ipolang, buji su polang, odokké hamilo bi pé. Odokké sé dolung sokké. অ', নাম কি আছিলে? ববি কুমাৰ। অ', ঘৰ ক'ত? জগৰা চমুৱাগাঁও। অ', ঠিকে আছে। Odokké sé kangkan dé koné sang. Sé bí, oké silokké ngok yamé dok bírmo wé. Hei. Aila dun. Ngok sé amé yamé ngok wé pai bona. Sompa pasi da wé. Okolokan dolung lubisuto? Kumbang. Kumbang. Orioni Kumbang. So Orioni Kumbang odokké séko sé kala don. Comment nang, kangkan dé koné ngase. Oko jadan? Kumbang. Kumbang nge. Odokké sé yamé kuli sé sogeng kai. Ani, ani done. Oh, aida. Aila dung ai. Odokké sé si yamé dé, yamé kangkan kangkan no sogeng kai. Ning ne. Ani dong gati. Nani. Kadum supota dé ayo pé. Kadum, kadum, ngolu kadokabo. Gupu ngoluk baru. No dola sukabo nani? Dokabo. Oh, sé ngoluk nani. Odokké sé bulu dolung soki. Ngolu dokin buari ya. Oh, dokin buari. Yang mandole. Oko biyen ngolu. Apénga kadum suto. Anu dokin okai lok. Oi piyem. Oi bai, ngolu nani na. Ngolu dokin era okai ngese. Amé gui gisa mai ma gui kangkin sudone. Luka bora bolok gudam da ka. Duibar ki dungo ku oi guna ba hupa. Dampele ala ta atap topak ponna pa yara gora. Malge kumam. Bari yo ani yo. So yo ye. Apung len pana mai ka bilang ko. Aila dung ai. Aila. Aida. Apung sogeng ke? Oh, aida. Lagasu buari. Oh, lagasu buari. Aida, aida. Lagasu yamné lasang ai, yamang lasang. So, apung buari ko. Aila dung ai. Lai sang ulung. Gapsol duje no. Anu, anu yo, wa. Sab barik tapan. Labo pa gorom yo, aidu ai. Ya, ya. Aidu ai topan. Aidu to rokko no kapi okkom biye. Ayo, ma. Lo sakon. Social media lo lagi kon. Mili jane no. Odokké réngama, yamné lasa so aipé taniyé gídagai, katoka, dolung taniyé aipé kadum sudung bulum, odokké píma samang légangé bulu yétíla dung, yétíla dung, aipé beserai. Donyi sin aipé botté dagai, odokké dolung réngamé kangkanopé kadum sudung. Odokké dopo doano dopo apin oyingém si yébitagai baru. Odokké pis dé pímala ako bulu raset dungku katoka pítépangné kerahi kolo. Atér ao, atér yamang émna bulu mangkam démpé kangkanopé, réngamém goglígla yamné lasatak baiké rase. Odokké sé bilahi sé kato, odokké sé alu guti mane bulu supak tu, 2ta baji kabo, émpigela sin, kangkanopé, age taniyé gítíla dola, bonai tíla dobonna bulu. Aiyé baru kapé katon lubilang.